Fast forward 1 day later. Yeah. Actually 2 days later, so I hit it. ተመልሳ ወደ university. Yeah. And I was in depression a lot. Okay, I think it's, yeah. Yeah. Okay. Okay, እሺ እንጀምር። Yep. Then. እኔ በጣም ደህና ነኝ። ሰላም። ደህና ነኝ። I'm processing a lot of things እና I get you. Yeah. What's up, Amir? How was the week? Huh? It's been a week. I know. Since episode 1 shoot ከተደረገ በጣም አሪፍ ቀን ነበረ። በጣም አሪፍ ሳምንት ነበረ። Killing it. It's amazing. አንተ ጋር? It was productive to be honest. አሪፍ ነበር. And ያው ትናንትና ረመዳን ተቀበልን so እንኳን አብራራስ so ባላንስ ለማድረግ የሞከርኩኝ ነው። ትንሽ ጾሙ ስለሚያስቸግር ያው ጾሙን with work ባላንስ ለማድረግ የሞከርኩኝ ያለሁት። ድምፁ ከተቆራረጠ ባካችሁ ያ ሌታስ ነው። ያ እና it's been productive week and kind of roller coaster week. Yeah, so አሪፍ ነበር። I'm glad to hear. So ስለ ዛሬ ቶፒካችን ራሳችን ሳናስተዋውቅ ማን ይጀምር? እኔ ልጀምር? እሺ ሰላም ሰላም የኩራዝ ፖድካስት ቤተሰቦች፣ እኔ ሌሪ ሐሰን እና እዚህ አሚር ፈድሉ ቁጭ ብለን ስለ ኩራዝ እያወራን ነው። ኩራዝ ፖድካስት ሰው ዛሬ የምናወራው ደግሞ ስለ ዲፕሬሽን። ግን I think maybe new audiences ሊሆኑ ይችላሉና last week ምን ዲስከስ አደረግን በአጭሩ አድሬስ ብናደርግ much better. Please do. So I think last time ስለ ራሳችን የተወሰኑ ነገሮች አውርተናል። እንዴት ቢዝነስ ላይ ገባን፣ ቢዝነስ ላይ ምን ያህል ጊዜ ቆየን፣ ምን አይነት ስራ ነው እየሰራን ያለ ነው የሚለው ነገር ላስት ዊክ ላይ ኤፒሶድ ላይ ዲስከስ ለማድረግ ሞክረናል። ሶ ሊንክ ይቀመጣል ብዬ አስባለሁ። ዲስክሪፕሽን ላይ ሊንክ ይኖራል። ሶ የኤፒሶድ 1ን ቪዲዮ ተመልሳችሁ ማየት ትችላላችሁ። ሶ እንዴት ቢዝነስ ላይ ቆየን፣ ምን እንቅፋቶች ነበሩ፣ ምን ችግሮች ነበሩ የሚሉት ነገሮች በተወሰነ መልኩ ቢሆን አድሬስ ለማድረግ ሞክረናል። እሺ ሶ ዛሬ ቶፒካችን ስለ ዲፕሬሽን ነው እና አይ ቲንክ ሞስት ኦፍ አስ ስለ ዲፕሬሽን በጣም ፋሚሊየር ነን እና አይ ቲንክ እዚህ ውስጥ ራሱ አይጠፋም ዲፕሬሽን የነበረበት ያለበት ሰው ሶ ዩ ኔቨር ኖው። በጣም ትራጂክ የሆነ ነገር ነው ወይ በጣም ብዙ ህይወቶችን ይቀጥፋል በአመት ዲፕሬሽን። አይ ቲንክ ሱሳይድ ሬቱ በጣም ሃይ ዲው ቱ ሜንታል ኢልነስ ግን ሊዲንግ ፕሮብለሙ ደግሞ አይ ቲንክ ዲፕሬሽን። አይ ሚን ሜንታል ኢልነስ ላይ ብዙ ኮዞች አሉ ግን ዲፕሬሽን ኢዝሊ የምንጠቃበት ኬዝ ነው ኤንድ በጣም ሊድ የሚያደርግ ኬዝ ነው ብዬ አስባለሁ። ሶ ያለ ኤክስፔሪንስ እንዴት ነው? እኔ ዲፕሬሽን ደስ የሚል ነገር ነው to be honest። ምክንያቱም it's a lot of things ደስ ይላል ስለ I'm not saying don't judge by the way ደስ ይላል ስለ I'm not saying depression is a good thing ብዙ ነገር እንድማርበትና and also ከነበርኩበት ሁኩም ወይ ፍሬም እንድለወጥ ወይ ብሬክ አውት እንዳደረግ አደረገኝ። ያገዘኝ ነገር ቢኖር depression. What about you? Have you ever had depression? Ever since high school, almost 4 years I guess. I've been depressed. Tell me about it please, if you don't mind. Of course there are some issue charges ማድረግ and there are some ለራሴ ኪፕ ማድረጋቸው ግን I mean በጣም ከባድ ኬዝ ነው። ብዙ ኢሹዎች አሉ ላይክ ወደ ዲፕሬሽን ሊድ የሚያደርግ ብዙ ነገሮች አሉ። አሁን ላይ ቆሜ ሳስበው እነዛ ነገሮች በጣም ማይነር ነገሮች ነበሩ። they were like easy ነገሮች ነበሩ ሶልቭ ለማድረግ ግን በዛ ታይም ሆነ it was hard process ለማድረግ ገባ and at that time feel ያልኩት ነገር ቢኖር you need help ገባ። last time I think ሌላ ፖድካስት ላይ ያነሳሁት ነገር ይሄ ነው። ትልቁን አድቫይስ የምሰጠው
ለያንገር ጀኔሬሽኑ ኢዝ ሲኪንግ ፎር ሄልፕ ገባ ሄልፕን መጠየቅ በጣም ትልቅ ነገር ነው ብዬ አስባለሁ። ምክንያቱም ብቻህን ፕሮሰስ ከምታደርገው ይልቅ ከሰው ጋር ሆነ ሼር ስታደርግ ኢትስ ማች ቤተር ገባ ኤንድ አት ዳት ታይም ብዙ ነገሮች ነበሩ ቱ ቢ ኦነስት ይሄ ነው ማለት ይከብደኛል ቱ ኪፕ ፕራይቬሲ ግን ይሄ ነው ማለት ይከብደኛል ግን ኦፍኮርስ ክላስ ላይም አለ ላይክ አሪፍ የሚባል ተማሪም አልነበርኩም በዛ ሰዓት ኤንድ አት ዘ ሴም ታይም ፐርሰናል ላይፎች አሉ ምናምን ስታፍ እሱ ተደማምሮ ወደ ዲፕሬሽን ሊድ ያደርጉን አት ዛት ታይም ከማንም ጋር ዲስከስ ማድረግበት ኦፖርቹኒቲ አልነበረኝ። አንዳንድ ነገር ግን በደንብ ሼር ብታደርገን አሪፍ ነው ቢካዝ ፒፕል ጋር በደንብ ሬዞኔት ካደረግ they have at least they feel like they're not alone. ያ እንዴት መሰለክ I mean some topics are kind of sensitive ሳሰብኩኝ ነው ግን አሁን ለምሳሌ at that time back in the high school one of my dream was to study in abroad gaba which especially in the US was one of my biggest dreams so እንቅልፍ የሚነሳኝ የነበር dream that was the case and unfortunately family ጋር ደግሞ አንቲ ነበሩ like አሁን ላይ ቆሜ ሳስበው just the good side አይቼዋለሁ ግን ብዙም ደስተኛ ነበሩ ፋሚሊ ላይ so ያንን አስታርቄ እንዴት ነው ፕሮሲድ ማድረገው ትንሽ ነገር ሲጨንቀኝ ወደ ዲፕሬሽን ሊድ ያደርጋል ሶሉሽን እስካልፈልግ ድረስ that was the case አንደኛው ሁለተኛው like childhood traumaዎች ነበሩ regarding family issues ምናምን stuff so እሱንም ሶልቭ ማድረግ አልቻልኩም ነበር that's the case I guess በጣም interesting topic thank you for sharing how did you get through it ምንድነው ያገዘ እና በዛ ሰዓት ደግሞ በጣም ሰው በጣም የሚያስፈልግበት ጊዜ ነው ያ ሶ በዛ ጊዜ ላይ የነበረ ካንተ አጠገብ የነበረ ሰው ነበር ሼር የምታደርገው ሰው ነበር to be honest ሼር ማድረግ ሰው አልነበረ ተግባቢ አልነበርኩኝ at that time so close ጓደኛ ማን ነበር ሼር ማድረገው and at the same time ደግሞ ከፋሚሊ ጋርም ሼር ማድረግ አልችልም ብዙም ክሎዝ ስላልሆንኩኝ ማለት ነው at that time ግን I had two therapists back in the high school ብዙ ሰው ያውቁም ሁለት ቴራፒስቶች ነበሩኝ ያኔ ፋይናንሻሊ ብዙም ስላልነበርኩኝ ፍሪ ሰርቪስ ነበር ሳገኝ የነበሩ ከነሱ ግን it wasn't effective ማለት ጥሩ ለውጥ አልነበረውም በዛ ሰዓት የሚሰጡኝ አድቫይስ እኔ ፕራክቲካሊ ሊሰሩ አልቻልኩኝ ትንሽ ከባድ ስለነበረ ማለት ነው so ለተወሰነ I think for almost 2 up to 3 years ነበሩኝ ቴራፒስቶች ነበሩኝ ኦንላይንም ኢንፐርሰን ማግኘታቸው ቴራፒስቶች ነበሩ ግን it wasn't helpful at that time so like ያሳልፉበት ታይም እንዴት ነው I mean so ቢዝነስ ጀመርኩኝ so በቢዝነሱ ራሴን ዲስትራክት ማድረግ ጀመርኩኝ የትኛውን ቢዝነስ of course the printing service so እሱን almost 4 ዓመት ሰርቼበት ስለነበረ በሱ ነው like ራሴን ዲስትራክት ለማድረግ ስሞክር የነበረው ምክንያቱም ላይፌ was like ከክላስ ወደ ቤት ይህን ስራ then እንደዛ ነበር የኔ ሩቲን እና I always try my best ራሴን ቢዚ ለማድረግ በስራው so that ስለምንም ነገር እንዳላስብ including my academic ሊሆን ስለምንም ነገር እንዳላስብ I just make myself busy at that time so አብዛኛው ሰው የማያውቀው one of the reasons ስራ የጀመርኩበት ይሄ ነው አብዛኛው ሰው አያውቀውም so ራሴን በስራ ዲስትራክት ለማድረግ ሞከርኩኝ it was good ግን እንትን ነው temporary solution የሚሰጥህ not permanent solution like እንትን ነው ኢንጀክሽን ነው ማድረጃ አለ አይደለ so ማድረጃው ለተወሰነ ሰዓት የሚሰራው ከዛ በኋላ you feel the pain so እንደዛ ነበር permanent solution አላገኘሁለትም ነበር አበታ እና እንደዛ ነው Amir, thank you for sharing. What does it feel like when you talk about it? I mean it is of course ግን I mean አሁን ላይ ቆሜ ሳስበው I'm being honest አሁን ላይ ቆሜ ሳስበው why was like ለምን እንደዚህ ነበርኩኝ የሚል ጥያቄ ራሴ ላይ ይፈጠራል ምክንያቱም አሁን ላይ ካለኝ የሰው ሪሶርስ አንጻር I know ብዙ ፒፕልስ ምናምን ስታፍ አቅሙም አለኝ like ቴራፒ መውሰድ ምናምን ስታፍ እና አሁን ላይ ቆሜ ሳስበው
it was easy solve የሚደረግ በጣም easily solve የሚደረግ ኬዝ ነበረ ኦፕን ሆኜ ዲስከስ ባደረግበት ተረዳኛ አትሊስት እና አትሊስት ሶሉሽን እንኳን ባላገኝበት አትሊስት የሚያዳምጠኝ ሰው ቢኖር ጥሩ ነበር አዳታ ያባ ግን እኔም እንዳልኩ ነው ሰውም ብዙም አልቀርብም በቢዝነስ ነበር ራሴን ጊዜ ሳቃጥሪ ነበር ሶ በዛ ታይም ራሴን ዲስትራክት ማድረግ ሞከርኩ ማለት ነው በጣም አሪፍ ያ ነገ የነበረ ኤክስፒሪየንስ አንተ ጋርስ እስኪ ሼር አድርገኝ እሺ ይከረክራል ታውቃለህ አንዳንድ ስንስት ቦታ ስትነካ ያስቃል ማለት ያ of course yeah right I think yeah. Okay so my experience with depression is it started መቼ ስንት ዓመት መሰለህ የዛሬ 4 ዓመት መሰለህ የዛሬ 4 ዓመት it's funny because here most of Ethiopia most people ከዚህ ጋር ትንሽ resonate ያደርጋሉ ብዬ አስባለሁ and I don't usually talk about this just so you know ዛሬ ገና ዛሬ ነው በካሜራ ተጓደኞች ጋር ዛሬ ከኔም ጋር ወርተን አናውቅም yes ለዛ ነው የጠየኩት okay let's go so it started so at that time ምን ነበረኝ መሰለህ I had a girlfriend okay በጣም የምንዋደድ girlfriend ነበረ anyways we were a very lovely couple እና at that time የህይወትህ lowest point አጋጥሞ ያውቃል yeah definitely I'm pretty sure የምታዩት ራሱ የሆነ ነገር ብልጭ ያለላችሁ lowest point yep I call that or they call that point the pressure point either it breaks you or it makes you so እኔ እዛ ሰዓት ላይ ነበርኩኝ እዛ ጊዜ ላይ ነበርኩኝ እና so it's a bit personal but whatever እህቴ ሆስፒታል አድሚት ተደርጋ ክረምት ላይ ነበር አስታውሳለሁ I think ኮቪድ ጊዜ ላይ ክረምት ላይ ሆስፒታል አድሚት ተደርጋ ፋዘር ክፍለ ሀገር ነበረ እና for those of you who don't know might be oversharing but እኔና ሲስተር እና ፋዘር ብቻ ቤት ውስጥ so እሷ ሆስፒታል አድሚት ተደርጋ እኔ ነኝ እዛ ያለሁት right financially የምችለው እኔ ነኝ everything and keep in mind ተማሪ wow ግቢ I was in business school dropouts አላ okay እና ትንሽ ስንሯሯጥ የነበረው ያኔ ማስክ ምናምን ሰራ ነበር ልክ አንተ ተሰራ ቴንት አድርገን የሰራነው ማስክ ነበር እና የሱ ነበር የምንጠቀመው ገንዘቡ ማለት ነው እሱ ትንሽ ሴቭ ያደረኩትን ለሱ ነበር and ሌላው ከዛ በኋላ ራስ ትንሽ ሴቭ አድርጌ ከጋርፍሬንዴ ጋር በቃ ከከተማ እንወጣለን ምናምን and ያኔ it was a long distance relationship okay so she used to learn in Russia and easy ነበር so እዛ ሰዓት ላይ መጣች and ከትንሽ ወራት በኋላ ሲስተርም ተመስገን ከሆስፒታል ወጣች and እስካሁን ድረስ ለቤቷ አብቅታታል ተመስገን ነው it was a lot of things so ያኔ it's kind of hard but we had nothing to eat wow yeah nothing to eat like it's day to day ያለው ነገር it's very rough እና እንደዛ ሆኖ ደግሞ having a girlfriend ራሱ stuff again I'm not saying ልጅቷ the lady is a very wonderful lady just so you know I want to make this clear again she used to spend everything ምናምን ግን as a man ይከብዳል ታውቃለህ of course በጣም የሚከብድ ምንም ጥያቄ የለውም yeah because ሳሎ sometimes okay ችግር የለውም she can spend right yeah let's every time አንተና ጓደኞች ስትወጡ እና she spends እና በጣም ይከብደኛል እና sometimes she has a lot of points and most of her points were on point ግን ገባም ወጣ the main thing is we separated when we separated I feel like I had nothing yeah so ህይወትህ ላይ besides my father and sister አለኝ የምለው ሰው ቀጣይ ሰው so ህይወቴን ለዘላለም ማሳለፍ ሴት and ሁሉ ነገር ፒክቸር አድርጌ አታች ያደረከው ሰው all of a sudden at that time it makes no sense because what you hear and actually makes no sense yeah I don't want you you're not for me I can feel you I have nothing I'm this experience I can feel you by the way fast forward one day later yeah 2 days later so I hit it ተመልሳ ወደ university yeah and I was in depression a lot I meet you and I can feel you by the way I mean back in the high school at least like ሁለታችሁ ጀምራችሁ ነበረ and I was in love for almost 3 years
ይሄን አልነገረኝም ምንም የነገረኝ ነገር የለም ኖ ነግሬሃለሁ ያ back in the high school I was in love it was በጣም ከባድ and it was like my first love yeah wow I see እና it was በጣም ከባድ I mean so ሌላ ትምህርት ቤት ነበር የምትማረው and እኔ ሌላ ትምህርት ቤት ምናምን so weekend አልፎ we hang out ምናምን you know so ከዛ በኋላ ያው I tried my best I love to keep the friendship stuff ከዛ በኋላ አልቻልኩም so I just confess ያለው ነገር and she wasn't interested at all ከዛ I just took a break ወሰድኩኝ so from talking to her stuff ምናምን and እሱንም resist ማድረግ አልቻልኩኝ so ተመልሰን we hang out ምናምን stuff we start talking ምናምን and I just asked her for the second time and she said no and the funny part is on the first time በደብዳቤ ነው ፕሮፖዝ ያደረኩት እና like this much yeah so this much ተለፍቶበት ነበር so ምን ብለን እንደጻፍክ ታስታውሳለህ I honestly don't remember ግን it was full page the A4 size paper full page Romeo yeah it took us like I think 2 ቀን 3 ቀን የፈጀው ጽፌ ለመጨረስ ብቻ ያ እኔም በዛ reason I was depressed because it was first love and move on ማድረግ አቅቶኝ ነበር almost 3 years I was then finally I did so I have a question እኔ ዲፕሬሽን ሁለታችሁ ማሳለፋችኋል ግን አሁን ደግሞ you are in a good track አይደለ so depression ታዲያ ይጠቅማል አይጠቅምም because at some point of your life depressed መሆናችሁ ጠቅማችሁ ይሆናል የሚለውን እስቲ ተወያዩበት what do you think በጣም ጥሩ ጥያቄ እኔ I believe this is subjective ያስባል it's on the person ገባህ አይደለ አሁን ለምሳሌ ፋይተር የሆነ ሰው አለ አሁን ለምሳሌ መቼም ተስፋ የማይቆርጥ ሰው of course and አንዳንድ ሰው ደግሞ በጣም ቪክቲም ሜንታሊቲ ያለበት ሰው ሁለቱ አሁን same level of depression ቢኖርባቸው there's going to be two different results of course resist ማድረግ የሚችል ሰው it's not about resisting yeah you can't resist depression she fight በለው fight through yeah ግን ፋይት ማድረግ የሚችል ሰው of course ወይ ተጠቅሞበት ይወጣል ባይጠቀምበት እንኳን I mean it's not going to be for a long time ከሆነ ጊዜ በኋላ ይለቀዋል ፋይት ማድረግ የማይችል ሰው ግን ሁለት ኢሹ ነው ያለው it's either going to be suicide ካልሆነ he's going to be or she's going to be depressed for a very long time like for a decade or it's going to be a lifetime and stuff yeah I think እንደዛ ነው እና እኔ personally ጠቅሞኛል ብዬ አስባለሁ in my life depression like እዚህ ብዙ ነገር ትማርበታለን like how depression መውጣት አለብህ ምናምን ሌላው ችግሩ ምንድነው people like depression ለመውጣት ሲሉ unwanted stuff ላይ ይገባሉ yes narcotics escape the pain escape ለማድረግ unwanted stuff ላይ ይገባሉ ለምሳሌ you know the drug addiction stuff ምናምን and I think አሪፍ ነው ብዬ አላስብም personally ጥሩ በሆነ way ዲስትራክት ማድረግ ይችላል ራስን which is the business or other stuff it's not just about business but በጣም እኔ meaningful የሆነ ነገር በመከር ብናገር the key to depression or to getting rid of depression እኔ እንደማስበው ከሆነ my experience is working out that's also working out the solution ወንድም ሆነ ሴት ዱብ በል push up ሰራ ቤት that's the key I mean you can start from home አላ ቤት መጀመር ትችላለህ ካልሆነ ደግሞ you can either go to the gym ምናምን አላ እኔ እንደም የሆነ ነገር እዚህ ጋር ሼር ማድረግ እፈልጋለሁ ይሄ ያጋጠመ ጊዜ ምን ሆነ መሰላችሁ ኮሮና ጊዜ ላይ ነው ጂም ዝግ ነው እኔ ቤቴ ደግሞ በቃ ፑሽ አፕ ብትሰራ ደረት ብቻ አድርጋል እጅ ባዶ ነው ከዛ ምን አደረኩላችሁ መሰላችሁ አጉል ሲያፈላስፈኝ
ስንት ነው ባለ 2 ሊትር 8 2 ሊትር ኮዳ መጣው ውሃ ሞላውባቸው ላዩ ላይ መሃል ዘንግ ሰርቼ የሆነ የመውለያ እንጨት አለ አይደል ሰብሬ መሃል ከትቼ በምንድን ነው ያስያዝኩት ይሄ ጆንያ የሚያዝበት የሆነ እንትን አለ ፕላስቲክ ነገር አለ ብቻ በየሆነ ማስያዣ አድርጌ ይዤ ከዛ በኋላ ወንድም ባርቤ መጠብጠብ እዛ ቤት it's unbalanced የማይሆን ነገር ነው ግን ዞሮ ዞሮ it helped me to better አዎ by the way ሌላው እኔ like ሚስ ያልኩት ፖይንት ቢሰድ ቢዝነስ በጣም ወክ አደረግ ነበር ብሮ ላይክ በጣም ደስ የሚል ፊሊንግ ነው ያለው ያ ምክንያቱም ለተወሰነ ታይም I mean like even since high school እንኳን ከተባለ ኦንላይን ስለነበር የምሰራው ኦፊስ ምናምን የለኝም so usually in the weekend especially እሑድ ወክ አደርጋለሁ በጣም amazing በጣም and ሌላው ደግሞ they can have I mean new hobby discover ማድረግ ራሱ አሪፍ ሶሉሽን ቢያስባለሁ ኦር ያላቸውን ሆቢ ሞር you know like more ማጠንከር or ደግሞ new hobbies discover ማድረግ either way the whole idea ምንድነው in a good way ራስን ዲስትራክት ማድረግ ነው begin the point I do እንደዛ ቢያስባለሁ so what is your answer like depression subjective ነው ስላልከ oh yes and learning personally depression helped me grow instead of deteriorate yeah let's be honest የሆነ ዲፕሬሽን ላይ ስትገባ በአንዴ በቃ ታድጋለህ ወይ ወዲያው የሚያሳድግ ነገር ነው ምናምን እያልኩ ምንም ጥያቄ painful process and እኔ recommend የማደርገው ዲፕሬሽን ውስጥ ያላችሁ ሰዎች እባካችሁ ወይ ለጓደኞች ቅርብ ለምትሉት ጓደኛ ወይ ለቤተሰብ if you can get a professional help በጣም ያግዛል ግን ካልሆነ do something about it እኔ I remember እንዲሁም I was diagnosed with clinical depression after that time so I didn't want to take the medication none of that አልፈልግም ማለት ግን I gave myself one choice አንድ ቀን ካልጋ ስነሳ እንዲሁም በቃ I was very emotional አልጋ ላይ ምናምን ነበር I was like Larry you can do two things ራስህ it's like it might be too Doctor Strange ምናምን ነገር ግን ራስህን ወጥተህ እይና but imagine you have two life paths ከዚህ በኋላ እዛ ላይ ያለው ማለት ነው ያሰብኩት አንደኛው you can work hard you can change yourself you can become better and you can become ማንም ካሰበው በላይ ግን you're going to have to put the effort then you can become that person whoever you want to be ሁለተኛው you can sit here you can complain you can blame everybody oh the world is not fair oh she's a bad person ምናምን ብለህ ማለቃቀስ ትችላለህ fast forward 10 years you're still going to be living with your father and ያው እንግዲህ የጡረታ ዝም ብለው በአንድ ጡረታ ሁለት ምግብ ማለት ነው ማየው ነገር so that's the option I gave myself and obviously in መረጥኩትም it's the hard path ግን it's a productive path I mean hard path ስትመርጥ at the end of the day easy የሆነ ነገር ነው የምታገኘው ብዬ አስባለሁ so ግን I mean the main idea is like ምንድነው ሄልፕ መጠየቅ is በጣም ኢምፖርታንት እና ማንዳቶሪ ብዬ አስባለሁ I mean especially like እኔ በዛ ቦታ ስለነበርኩኝ ይረዳቸዋለሁ for some audiences የኔ የምትለው ሰው ላይኖር ይችላል ፍሬንድስ ሊሆን ይችላል ለምሳሌ ከፋሚሊ ጋር ክሎዝ ላትሆን ትችላለህ ግን like ፕሮፌሽናል የሆነ ሄልፕ ያስፈልግሃል እሱን እንኳን አፎርድ ማድረግ ማችል ከሆነ at least at least ወይ ለስትሬንጀር ኮንፊስ ማድረግ much better ብዬ አስባለሁ in my opinion I guess stranger ስልክ you can have like an internet friend internet friend like internet friend so ወይ እሱ ላይ maybe ኮንፊስ ታደርግ ትችላለህ ግን I mean ስለሚከብድ ነው እረዳቸዋለሁ the point ገባ የኔ የምትለው ሳይኖር ሲቀርና ከፋሚሊ ጋር ክሎዝ ሳትሆን ስትቀር ከባድ ነው አሁን ደግሞ አቅም ከሌለ like for the therapy አቅም ከሌለ the only option ያለ is special internet friend ካለ ከነሱ ጋር ኮሚኒኬት ማድረግ ያስፈልጋል ግን let's get to the fundamentals ምንድነው depression ዋናው ውስጥ ያለው there is something depression ውስጥ እንድትገባ cause የሚያደርግ አይደለ what is it I think ለችግሮች ሶሉሽን በራስ ሶሉሽን ስታጣ ነው ብዬ አስባለሁ and the answer for that what do you think about that
ሰውን ስጠይቅ ሶሉሽን ታገኛለህ ኦር ሰጀሽን ታገኛለህ ብዬ አስባለሁ። ምን መሰለህ the whole idea something happen ያደርጋል in your life ምንም አይነት ኬዝ ሊሆን ይችላል። ህይወት ላይ happen ሲያደርግ ወይም ህይወት ላይ ችግር ሲፈጠር ለራስህ ኪፕ የምታደርገው ከሆነ ከማንም ሰው ጋር ሊትራሊ ከማንም ሰው ጋር ዲስከስ ማታደርገው ከሆነ it's going to lead you to depression ገባ ኤቭሪቲንግ ላይ ታስበዋለህ ግን ሶሉሽን የለም ትታመማለህ እና ታዲያ አሁን አብዛኛው ጊዜ ሰው ዲፕሬሽን ውስጥ የሚገባው ስፔሻሊ ሴቶች እህቶቻችን it's more of physical abuse የሚኖርበት ጊዜ because that's በጣም traumatic experience that's how you have nowhere to go but to the depression ከዛ በኋላ ነው እንዲሁም ወደ ማይሆን ስቴጅ የሚደረሱ suicide narcotics የሚሉ ከዛ በኋላ what do you think about that? How do you think they can deal with that? Honestly I don't have ብዙ idea about physical abuse I mean አሁን ላይ I don't know like እንደዚህ አይነት ስቴኪንግ I mean like ባዶ ነው እስኪ ሼር አድርጊና I'm sorry so here's what I believe to an extent I have my own to share at least I have something to say about it so እንደዚህ አይነት ጊዜ በሚፈጠርበት ጊዜ በጣም ትራውማቲክ የሆነ ኤክስፒሪየንስ ነው እንደዚህ የሚገጥ ማንነትን ነው የምታጣው seriously ማንነትን ነው የምታጣው ማንን እንደምታምን አታውቅም because usually እንደዚህ አይነት በሚደረግበት ጊዜ most of the time ይደርስብኛል ብለህ በማታስበው ሰው ነው የሚደርስብህ እንደዚህ አይነት ሀሳብ ከዛ በኋላ ማንን ልታምን ነው ማንን here's the thing እኔ personally suggest የማደርገው it's አንደኛ በዚህ አይነት ጊዜ talking to a professional again talking to a professional at least to your best professional but at the same time you can't really say hey እንደዚህ ያጋጠመ it's በጣም sensitive ነው topic it's okay you are not the only one there are millions out there that are affected now get some help talk to a friend talk to a relative for somebody you can trust that should help you muscle እና እንደገና ሌላ ነገር ማለት የምፈልገው ነገር ሌላ ቀን ዲፕሬሽን ውስጥ በሚገባበት ሰው ጊዜ እኔ አንድ ነገር ማለት ፈልጋለሁ ነገር ሌላ ቀን just because ዛሬ you're in a very very bad place or space doesn't mean ነገር እንደዛ ማለት አይደለ it's not going to be ለረጅም ጊዜ ያው ቦታው ላይ ስትሆን በጣም ረጅም ጊዜ የሚቆይ ይመስልሃል በቃ ማይጣፋ ነገር ይመስላል ምናምን ነው ግን at some point ፉሊ እንኳን ሪከቨር ባታደርግ ለተወሰነ ፖይንት እንኳን ብትወጣ ከዛ ሲቹዌሽን ትረዳዋል ለረጅም ጊዜ እንዳልቆየና ለረጅም ጊዜ አይቆይም ስፔሻሊ from the professionals help የምናገኝ ከሆነ ለረጅም ጊዜ ይቆያል ብዬ አላስብም it's going to be like for short period of time I guess እና you're not alone ለማለት ነው እሺ እኔ ሌላ ጥያቄ አለኝ ብዙ ጊዜ ዲፕሬሽን እንደዚህ አይነት ዲፕሬሽን እና ሳይካትሪክ ኢልነሶች የሀብታሙ በሽታ ናቸው ብለን እንይዛቸዋልና ስለሱ ምን ትላላችሁ? ድሃው ዲፕረስድ እየሆነ ዲያግኖስ ስለማይደረግ ነው ወይስ ዲፕረስድ የሚሆነው በሌላን በብር ጦት ዲፕረስድ እየሆነ ይሆናል አናቅም ወይስ is it really disease of the rich ማለት ነው? እሱን ጥያቄ መልሱ። I have a good answer. ይሄ መላምት ነው this is just ምን የሚባለው መላምት ነው this is just what I think everybody gets depressed equal ways ግን አብዛኛው ጊዜ ዲፕሬሽን የሀብታም ወይም የባለ ሀብቶች ወይ ትንሽ ሃየር ክላስ ያሉ ሰዎች በሽታ ነው ብለን የምናስበው it's completely false lower class ምን አይነት ክላስ ላይ ያለው doesn't matter ወይ ያለሽው everybody gets depressed ግን እዛ ላይ በሎወር ክላስ በሚሆንበት ጊዜ most of our life is filled with stress በቃ ኑሮ ተወደደ ወይኔ ፍጣ ተወደደ ወይኔ ጤፍ በቃ እንዳለ እዛ ላይ so we tend to let it go as በቃ ጭንቀት የሥራ ጉዳይ ነው ምናምን ብለን እናሳልፋለን ብዬ ነው የማስበው ይጨንቀን በቃ ሙድ ልክ አይደለም ግን ትንሽ ከፍ እያልክ ስትመጣ አሁን by the way depression ድሮ የዛሬውን ስንትና ስንት ዓመት በፊት depression ብትላች ነው right because you're not aware what a depression is አሁን ግን ትንሽ higher class ወይም በእኛ እድሜ ላሉ ሰዎች they're a bit educated so therefore they know the symptom of a depression ያኔ okay I'm depressed I'm not feeling good no I'm depressed I'm not feeling good
ግን ዲፕሬሽን ምን እንደሆነ የማያውቅ ሰው ብትጠይቅ አይ ጫንቆኝ እባክህ እንደዚህ ሆኖ ነው የሚለው። So I believe that's the difference. I don't think የሀብታም የድሃ ምናምን ነገር that's a good point. እንዳልከው ነው በድሮ ጊዜ ተጠቂዎች ሊሆኑ ይችላሉ በዲፕሬሽን ግን they don't know. So አብሯቸው የሚሆን ነገር ነው። ግን ይሄ ሀብታም ድሃው የሚለው ኬዝ ጋር ስትመጣ this is my personal opinion. So አብዛኛው ጊዜ ስፔሻሊ እኛ ሀገር ውስጥ አብዛኛው ጊዜ የሚነሳው ቶፒክ ምንድነው ያለው ሰው ነው ዲፕሬሽን የሚጠቃው or some other disease ምናምን ለኤኒ ካይንድ ኦፍ ህመም ቅርብ የሆነው ሀብታሙን ይባላል ስፔሻሊ ለዲፕሬሽን or any kind of mental illness. So ይሄ የኔ ፖይንት ነው። ከዜሮ የተነሳ ሰው ከሆነ ማለትም ምንም ሳይኖረው በራሱ ተፍጨርጭሮ ሀብቱን ያካበተ ሰው ከሆነ I'm pretty sure ለዲፕሬሽን ኢዝሊ ይጠቃል ብዬ አላስብም። ብዙ ነገሮችን ስላሳለፈ ማለት ነው። ግን ይሄ ከቤተሰብ ስትወርስ ወይ ከሀብታም ቤተሰብ ከሆነ የመጣኸው ምናምን የብርን ቫልዩ ሳትረዳ በቀላሉ ከሆነ ሚሊየንስ ሀብት አካብተህ ወደፊት እየሄድክ ያለው ኦፍኮርስ ትጠቃለህ። ምክንያቱም ያን ያክል ሪሶርስ ኖሮ ያን ያክል ሀብት ኖሮ ምን ላይ ማዋል እንዳለብህ ላታውቅ ትችላለህ። you get the point? So በዛ ምክንያት ኢዝሊ ይጠቃሉ ብዬ አስባለሁ። እና ያ ዲፕሬሽን ውስጥ ይከታል ብለህ ታስባለህ? I believe so by the way. ለምሳሌ ከአቅም በላይ ሪሶርስ ኖሮ ለምሳሌ ከካሽ አንፃር እናየውና በጣም ብዙ ብር ኖሮ ምን ማድረግ እንዳለበት ግራ ሊገባ ይችላል። እናስተካክለውና ለምሳሌ ይሄ አሁን ሞስት ላይክሊ የሚመጣው ስናደባዋል እዚህ አይነት ችግር የሚያመጣው በጣም ብዙ ብር ኖሮ አጠገብህ ያለውን ሰው ማመን በማትችልበት ጊዜና when you realize your life is a bunch of scandal ያኔ ዲፕሬሽን ውስጥ ልገባ ትችላለህ። because you believe ማንም አጠገብ የለም ማምነው ሰው የለኝም። ገባህ አይደል? የራስህ የሆነ ሰው የለም። ግን ገንዘብ ከፈለክ እኮ ማረጋው ብር በአንድ ቀን ይጠፋል። just buy a lot of expensive shit ያልቃል። ግን it's all about the value አንድ ላይ የሚሄደው you have nobody. You just have a bunch of gold digger friends. Of course. Then I mean in my side በዛ ወይ ነው የማስበው። I guess ሌላ ጥያቄ ካላችሁ እሺ ሌላኛው ጥያቄ ደግሞ እሺ እንደነገራችሁን እሺ የሀብታም የድሃ ማለት አንችልም ብላችኋል። ግን ይሄ እንደዚህ አይነት በሽቶች አብዛኛው ጊዜ አሁን አካባቢ የመጡ ናቸው ወይም ፖፑላሪቲ ያገኙት አሁን ነው። ሶ ይሄ የሆነው አልነበረም ወይ ድሮ አልነበረም ወይ የሚል ጥያቄ ያስነሳል። አሁን ለምሳሌ እንደ ኤልጂቢቲኪ እና ትራንስጀንደር የሚለው ኢሹ አሁን ላይ በጣም በዝቷል አይደለ? እርሊ ኤጅ ላይ እንዲህ ይደረጋል። ግን ድሮ አልነበረም ወይ ወይስ ድሮ ሪኮግናይዝ አልተደረገ የሚለው ኢሹ በጣም ጥያቄ ነው። ምክንያቱም አሁን ያለው በጣም ብዙ ነው። ቢኖር ያኔ ተደብቆ ነው እንዳትሉ፣ ያኔ በዛ ደረጃ ብዛት የነበረው ሰው ካለ እንዴት ይደበቃል? አይችልም ሊደበቅ። ሶ አሁን የዲፕሬሽን የምንለው ነገር ስላወራንበት አለ እየተባለ ስለሚወራ ሰው ባይ ሪቨርስ ዲፕረስድም ቢሆንም ባይሆንም እየተሰጠው ይሆናል ወይ ዲፕሬሽን የሚለው ሌብሊንግ በስቶ ነው ወይ የሚለው ወይስ የምርም አለ የሚለው ጥያቄ እስቲ አሁን እኔ እንደማስበው ከሆነ ድሮም ነበረ። ምክንያቱም አሁን ለምሳሌ እናስብና ወደኋላ ሄደን ሂስትሪውን ካየህ የኛ ቤተሰቦቻችን ወይም እናትና አባቶቻችን ሳይጋቡበት ራሱ there are many people ህይወታቸው ነው በምን በጭንቀት ምክንያት and there's a lot of things going on in their life አይደለ? ድሮም ነበረ። ግን አሁን እኔ እንደማስበው ከሆነ the culture made it as being a thing trend ሆኗል። ባይ የሆነ ሰዓት ላይ አሁንም የሆነ ይመስል በእውነት this is what I believe. You can be free not to disagree. Again, this is what I believe. People, ahun andan so size ndiye. Yeah, I'm stressed, I'm depressed doing it. Is she? No. Me ametulung reason and not the actual reaction lela. So some people are actually using the word stressed or depressed as the attention garner. መሰብሰብ attention seek ለማለት yes attention seek የሚያደርጉበትም ጊዜ አለ። ግን does not mean hey this is rare
ግን አዲስ እየመጣ ነው that's why most of the time ግን ትንሽ popular የሆነ የመጣው yeah and right now ከድሮ ስናስብ አሁን things are a bit more complicated than they used to ድሮ it was an easier time ምናምን አሁን በጣም ብዙ ነገር አለ and also ሶሳይቲ ጭንቅላታችን ላይ ያስቀመጠው በጣም ብዙ ስታንዳርድ አለ በጣም ብዙ so እነሱን ሚት በማናደርግበት ጊዜ of course we feel like we're stressed or depressed so that's what I believe at least አንተስ you have anything to say by the ምንም ጥያቄ የለው ማለት it's all about awareness ቢያስባለሁ በፊት awareness አልነበረም አሁን awareness አለ you know for years አብሮን የኖረ ነገር ነው ግን እንደዚህ አይነት ነገር አቴንሽን ታዳጊ ሀገር ላይ ብዙም አቴንሽን ሰጥቷል that's the case ሞር ያደጉት ዴቨሎፕ አድርጎት ያደረጉ ሀገራቶች ላይ ነው ኢሹ እየሆነ ያለውና ኢቨን ኢፍ አሁን ላይ አዌርነሱን ቢኖር አሁን ላይ ፓረንቶቻችን ላይ ወይም ደግሞ ላይክ የድሮ ሰዎች ላይ ብዙም አዌርነሱ የለም ሶ ለምሳሌ አንድ ልጅ ቤት ውስጥ ስለ ችግሩ አውቆ ምናምን ፕሮፌሽናል እርዳታ ፈልጋለሁ ቢል ፓረንቶቹ ጋር ያለው ሪያክሽን ሌላ ነው ምንም ጥያቄ እኔ ስልክ ነው ምናምን ማን ነው የነገረ ደግሞ ነው እና እኔ በግሌ አጋጣሚ ነው እንዳልኩት ባክ ኢን ሃይ ስኩል አንድ ጊዜ this is more personal maybe ማወቅ ነው ይችላል ግን ሪሌት ያደርጋል ቤት ማሰብ ፋዘርን ጠይቄዋለሁ ሳይኮሎጂስት ጋር ወሰደኝ ብዬ ጠይቄዋለሁ ቴራፒ ፈልጋለሁ እኔ ፕሮፌሽናል ሄልፕ ብዬ የጠየቁበት ሰዓት ነበረ ግን ብዙም አቴንሽን አልሰጠውም አለታ ሶ ለዛ ነው አይ ቢሊቭ ጋባለ ግን አሁን ላይ ሞር መሰራት ያለበት እኛ ላይ ወይም ያንገር ጄኔሬሽን ላይ ሳይሆን ፓረንቶቻችን ላይ ነው ሞር መሰራት ያለበት ብዬ አስባለሁ ምክንያቱም ዩዥዋሊ ኤኒ ካይንድ ኦፍ እንደዚህ አይነት ኢቨንቶች እንደዚህ አይነት አዌርነሶች ምንም ነገር ክሬት ሲደረግ ሁሌም ታርጌት የሚያደርገው ታዳጊው ነው ያንገር ጄኔሬሽን ነው ስፔሻሊ ደግሞ በፓረንት ስር ስትሆን ደግሞ ብዙ ነገር የለም አይ ሚን ብዙ ላይክ ስለራስ ብዙ ነገር መወሰን አችልም you get the point so more of ፓረንቶች ላይ ትልቅ ሰዎች ላይ አዌርነሱ ክሬት ቢደረግ ኢን ስፔሻሊ ትምህርት ቤት ላይ አዌርነሱ ክሬት ቢደረግ አሪፍ ነው ያስባለሁ ላይክ አንድ ራሱ ዲፓርትመንት መኖር አለበት ያስባለሁ ሃይ ስኩል ትምህርቶች ላይ ሳይኮሎጂ ዲፓርትመንት ማለት ነው so በስነ ስርዓት ቴራፒ የምታገኝበት ምናምን አንድ ራሱን የቻለ አሁን ላይ አይ ቲንክ አሁን የተወሰነ ተጀምሯል ትንሽ በቅርብ እኔ ሃይ ስኩል ከጨረስኩ በኋላ አይ ቲንክ የጨረስኩበት ትምህርት ቤት ላይ ለምሳሌ አናሹ ግን አሁን ላይ ትንሽ እንቅስቃሴ ተጀምሯል ሃይ ስኩል ትምህርቶች ላይ ግን ስቲል ብዙ ይቀራል ወደኋላ ብዙ የሚቀርብ ነገሮች አሉ ያስባሉና ያ እንትን ማለት የለብን ባይ ዘ ዌይ በጣም የተነሳ ያለው ችግር ምንድነው ሶ ሲምፕተሞቹን ለማወቅ ምናምን ፕሊዝ ወደ ጉግል እንዳትሮጡ የመረን ላይክ አሉ ላይክ ፕሮፌሽናል ሰዎችን ኮንታክት ማድረጉ ኢትስ ማች ቤተር ላይክ ቱ ኖ your mental I mean your mental health ገባለ rather than googling some information ምክንያቱም unwanted ለሆኑ ነገሮች ሊድ ያደርጋል ብዬ አስባለሁ አይ ሚን በራሴ ስላየሁት ነው ፐርሰን ሶ like ሲምፕተሞችን ሳይኖችን ለማየት ከተፈለገ it's way better it's much better asking like ፕሮፌሽናሎችን ብዬ አስባለሁ so yeah ሲምፕተሞቹ ምንድን ነበሩ ያንተን ጊዜ ባጭሩ ነው የምትመልሱልኝ ፕላስ ምንድን ነው የተጠቀማችሁት ኢዚት ሜዲካል ትሪትመንት ወይስ ሌሎች ሳይኮቴራፒ ምናምን እና ሜዲካል ትሪትመንት በዛው ደግሞ ሜዲካል ትሪትመንት ትመክራላችሁ ቅድም አንተ አንስተው ነበር ኢዚት ጉድ ወይስ ኢዚት ሪሊ በቃ በአጠቃላይ መጠቀም የለብንም ከምትሉት ናችሁ ወይስ አይታወቅም ፕሮፌሽናሉ ይንገረን የምትሉት ናችሁ ሶች ይመልሱልንና ከዛ good question I mean, based on my experience, I did not use any psychiatrist or any professional. ለኔ አሪፍ cure እና አሪፍ መፍትሄ የሆነልኝ as I said to them, it's working out and making a decision and በቀን እየተሻሻለ this is a bit vague but working out just does it all and when you're stressed or when you're depressed it's better to think about what you have አሁን usually depressed በምትሆንበት ሰዓት it's just one-sided በቃ አለ አይደለ and experience ጠይቆ ነበር ነው what's being depressed like is ህይወት black and white ነው
ህይወት black and white ነው። ምንም የሚታይ ደህና ነገር የለም። Life is boring. Life is meaningless. How do you fix that? The way I went at it is I just took a glance of ካጠገብ ያሉት ሰዎች ለእኔ dear ብዬ የሚይዛቸው and I said no እኔ ለእነዚህ ሰዎች light ነኝ እንጂ darkness አለ። And then okay, what do I have to do? ራሴን ላስተካክል፣ ራሴ ላይ መስራት አለብኝ. Right? The reason why I am depressed is because I don't have something where something is it's not in my control. And I can be in control of everything in my life. So then ቀስ በቀስ ራሴን ማስተካከል በምጀምርበት ጊዜ became normal ማለት ነው. And then I healed myself. That's አሪፍ ቢያሳል ሶ እኔ ጋር ስመጣ when it like too much የሆነ ሲመጣ እንዳልኩ I had two therapists back in high school so at that time medication ታዞልኝ ነበር ግን መውሰድ አልፈለኩም ነበር like ማውቃቸው ልጆች ነበሩ የተወሰነ አድቫይስ ወስድ ምናምንና I decided ላለመውሰድ so በራሴ እንዳልኩ like ወክ ማድረግ ጀመርኩኝ started my business ምናምን ያው በዛ ወይ ነው ሂል ለማድረግ የሞከርኩት so regarding medical issues ሲቪር ደረጃ ላይ ካልደረሰ በስተቀር I wouldn't recommend ለምሳሌ like በዲፕሬሽን ከሆነ the issue maybe anti depressant የሚያደርግ መድኃኒት ሊታዘዝልህ ይችላል ያንን ከምትወስድ it's much better like in the natural way solve ማድረግ ኢሹን ሶልቭ ማድረግ ይችላል ምክንያቱም አንዳንዴ ሰውነት ይላመደዋል the pills and stuff so ሲቪር ደረጃ ላይ ካልደረሰ በስተቀር I wouldn't recommend ሌላ ጥያቄ ምን ነበር How did you deal with it? I think you're already mentioned. So የመጨረሻ ጥያቄ የሚያስበው አንድሩ ቴት ስለ ዲፕሬሽን of course እሱ ስለ ዲፕሬሽን ያለው እይታ ታውቃላችሁ ካላወቅ ወይ ተነጋገሩና የሱን እይታ ንገሩ ትክክል ነው ብላችሁ ታስባላችሁ ወይስ አይደለም ዲፕሬሽን የለም it's not real ነው የሚለው so ከሱ አንፃር Okay I believe he has a point ግን at the same time it's not real either right like more of realistic ነገር አይደለም I believe ግን he still has a point point አለው of course ግን like አንዳንድ ሰው ምንድነው like እንደዚህ ዲፕሬሽን አለብኝ ብሎ የሚያስብ ሰው ራሱን እንደ ቪክቲም ነው ኮንሲደር የሚያደርገው then ወደ ሶሉሽን ሊድ ላታርግ ይችላል በኢሹ ባለ ከዛ አንፃር ነው እንጂ of course ዲፕሬሽን ኤግዚስት ያደርጋል ብዬ አስባለሁ what do you think That is true depression does exist and በጣም ትልቅ ነገር እሱ more of ያየው ከሱ አስፔክት ነው just one sided ብዬ ነው የማስበው ምክንያቱም depression አስቀድም እንዳልኩት there are people that say oh I'm depressed just to get the attention ግን at the same time ደግሞ there are really depressed young ሰው እናም እንደዚህ በሚሆን እሱ I think I believe እንደዚህ የሚልበት ምክንያት it's just controversial ለመሆን and ለምሳሌ አሁን ሌዚነት በሚመጣበት ጊዜ አሁን ሌዚ ሰዎች እንዳልኩት እንደዛ ያው victim mentality ላይ ያሉት oh I'm depressed ለዛ እንደዚህ ምናምን እሱን እንዳይኖር ያባህ አይደለ ያንን ተከትለው ደግሞ መሄድ በጣም ብዙ ሰዎች አሉ so እዛ ሰዓት ላይ it's just to snap them back and say oh wait a minute እውነቱን እኮ ገባህ አይደለ አንተ አሁን ጭንቅላትን የምታስበው ሁሉ ነገር ዳርክ ከሆነ and if there is a guy that says there's no such thing as dark እንዳለ light ነው ቢለ oh wait you might be right light ሊኖር ይችላል ብለ at least you get a bit inspired instead of just adapting to that so that's what I believe he's saying again depression is a very serious and now real thing depression is real ምንም ጥያቄ የለም and I would like to say something መንገድ ላይ የምታዩት እንዳለ የሚስቀው ወይ የሚደሰት ሰው እንዳለ does not mean they're really happy depression is silent depression is a sniper please research about your depression signs you never know who's affected እህታችሁ ወንድማችሁ ጓደኛችሁ አባታችሁ ራሱ affected ነው so please treat them right listen to them all they need is somebody to listen if you listen
you can save your beloved lives. የእናንተንም ሆነ of course የጓደኞቻችሁን የወዳጆቻችሁ. So just listen and watch out. So it's pretty arif, insightful የሆነ conversation የዛሬው podcast በጣም ደስ ይላል. And I'm pretty sure እስካሁን ድረስ የቆያችሁ ተራሱ I'm very and we are very delighted እስካሁን ስለቆያችሁ. And ብዙ መጠየቅ ወይ interact ማድረግ የምትፈልጉ ሰዎች ይኖራል. So please leave a comment below እና ለእያንዳንዱ comment መልስ እንሰጣለን. And also, if there is some severe people or at least if you want to reach out to us, leave a comment below and we'll get back to you or we're contacting እናደርጋችኋለን. So at least you have somebody to talk to. Yes. So and regarding like mental health issues or depression, any ጥያቄዎች ካሏችሁ please comment section ላይ አስቀምጡልን. ኔክስት ዊክ በሌላ አሪፍ ቶፒክ እንገናኛለን። መልካም